Le fracas d'une épée contre le marbre résonna comme un glapana. La reine Éléanore tomba, le souffle court, le sang tachant ses mains. Elle regarda la couronne brisée, ses yeux emplis de désespoir. « Roguet, vous ne savez pas ce que vous venez de déclencher, murmura-t-elle, sa voix tremblante, mais chargée de colère. Le vent sifflait à travers les fenêtres ouvertes, et le parfum de cire et de sang emplissait la chambre. Les gardes figés, incapables de bouger, sentaient la trahison dans l'air. Éléanore tenta de se relever, ses doigts glissant sur le sol froid. Chaque battement de cœur résonnait dans le silence pesant. Une silhouette à l'ombre observa, sourire cruel aux lèvres. Qui oserait défier la mort elle-même pour le trône? Le destin venait de commencer sa danse macabre. Les couloirs du palais résonnaient de murmures étouffés. Le sang d'Éléanore tachait le sol comme une promesse de vengeance. Lady Morgana observait impassible, planifiant chaque mouvement. Le jeune roi sentit une inquiétude sourde, un doute qu'il n'osait exprimer. Les serviteurs échangèrent des regards, leur cœur battant à l'unisson avec l'angoisse du moment. La lumière des torches projetait des ombres dansantes sur les murs de pierre, et chaque bruit semblait amplifier la trahison imminente. Le vent sifflait à travers les fenêtres ouvertes, portant un frisson de peur. Le roi se demanda qui pouvait encore être digne de confiance dans ce royaume déchiré. Le jeune roi avançait, le cœur serré, ses pas résonnant dans le silence pesant. Les portraits anciens semblaient juger chacun de ses mouvements. Lady Morgana manipulait déjà les alliés, tissant des fils de trahison invisibles. Une brise froide fit frissonner le roi, comme si le palais respirait la colère et le sang. Ses yeux croisèrent ceux d'un serviteur loyal, silencieux, mais alerte. Chaque murmure semblait promettre des secrets que personne n'osait dire. Le jeune roi comprit que chaque pas le rapprochait d'une vérité qui pourrait briser son monde. Et si la confiance n'existait plus dans ce royaume? Les échos de la cour résonnaient comme un avertissement. Éléanore avait laissé derrière elle plus que du sang un royaume vulnérable. Lady Morgana souriait dans l'ombre, ses intentions cachées comme un couteau prêt à frapper. Le jeune roi sentit la lourdeur du trône sur ses épaules, chaque pas chargé d'un poids invisible. Des bruits de pas résonnaient derrière les murs, des voix muettes de serviteurs inquiétés. Le vent apportait des fragments de souvenirs et de regrets. Le roi frissonna qui déciderait du destin de ce royaume meurtri. Une lourde tension planait sur le trône vide. Les murmures de rébellion s'élevaient des rues, des cris étouffés portés par le vent. Lady Morgana ajusta sa cape, un sourire froid sur le visage. Le jeune roi sentit l'urgence et la peur se mêler. Les ombres semblaient se mouvoir autour de lui, portées par des secrets et des trahisons. Chaque regard qu'il croisait révélait la fragilité du royaume. Était-il prêt à affronter ce qui venait? Le fracas du passé venait le rattraper, et il savait qu'aucun retour en arrière n'était possible. Le jeune roi courait dans les couloirs sombres, le bois craquant sous ses pas. Les torches vacillaient, projetant des ombres inquiétantes sur les murs de pierre. « Hugo, qui peut encore être loyal ?» murmura-t-il, le souffle court, sentant la trahison peser sur chaque regard. Les cris étouffés résonnaient au loin, et chaque bruit faisait vibrer son cœur. Lady Morgana l'observait dans l'ombre, son sourire glacial amplifiant la peur du roi. La pluie commençait à tomber à travers les fenêtres ouvertes, chaque goutte frappant le sol comme un avertissement. Le roi sentit la nécessité d'agir rapidement, mais une nouvelle silhouette apparut, mystérieuse et menaçante. Était-ce un allié ou un ennemi? Après la fuite, le roi trouva un petit refuge dans une aile oubliée du palais. Les murs humides sentaient la pierre froide et la poussière. « Roguet, nous devons rester calmes, dit-il à son fidèle serviteur, la voix tremblante, mais déterminée. Les flammes d'une vieille lanterne dansaient sur leur visage, révélant fatigue et inquiétude. Le silence permit de réfléchir, mais chaque bruit soudain rappelait que Lady Morgana pouvait frapper à tout instant. Le roi serra les poings, observant un ancien symbole gravé sur le mur. Un indice peut-être sur la vérité de son héritage. Sa détermination se renforça, mais le danger n'avait pas disparu. Une voix glaciale résonna derrière eux. « Yoguet, vous croyez échapper au pouvoir ?» Lady Morgana se tenait sur un balcon élevé, ses yeux brillants de malice et d'ambition. Le jeune roi sentit son cœur se serrer. Elle contrôlait chaque mouvement, chaque allié. « Obé, vous n'avez aucune idée de ce que je peux faire, murmura-t-elle, ses doigts jouant sur la rampe en pierre.
Le vent sifflait, emportant la pluie et les feuilles mortes dans un tourbillon menaçant. Mais le roi comprit que son ennemi n'était pas seulement rusé, mais omniprésent. Comment pourrait-il jamais la déjouer? Dans une salle secrète, un vieil homme apparut, ses yeux pleins de sagesse. « Oh, le royaume est fragile, et tu dois apprendre avant d'agir, dit-il doucement, sa voix tremblante mais ferme. Le jeune roi sentit un mélange de respect et de doute. Chaque geste du mentor révélait une vie de combat et de sacrifice oublié. Le roi écouta. Chaque mot imprégné de vérité, chaque silence chargé de secrets. Le poids de l'héritage se fit sentir, et une question le hantait: pouvait-il protéger ce qu'Eleanor avait construit sans répéter les erreurs du passé? Le jeune roi quitta la salle secrète, son cœur battant la peur et la détermination. Les couloirs semblaient plus sombres qu'avant, chaque ombre un rappel de trahison. « Oh boy, je dois agir maintenant, pensa-t-il, serrant la main sur l'épée. La pluie tombait encore plus fort, ruisselant sur les pierres froides. Il savait que chaque pas le rapprochait du danger, mais aussi de la vérité sur sa lignée. Lady Morgana ne l'attendait pas encore, mais elle savait qu'il viendrait. Le roi prit une profonde inspiration cette nuit. Le destin de son royaume allait changer. Le jeune roi entra dans la salle calme, le parquet poli réfléchissant la lumière des chandelles. Une femme inconnue se tenait là, tendant une main amicale. « Ok, je peux vous aider, dit-elle, le sourire rassurant, mais trop parfait. Le roi sentit un frisson. Ses yeux scrutèrent chaque geste, chaque mouvement. Des murmures vinrent de l'ombre. Un serviteur baissa la tête, inquiet. La chaleur des torches contrastait avec l'air glacial qui semblait s'infiltrer dans la pièce. Il y avait quelque chose d'étrange dans la politesse de cette femme, un détail imperceptible mais suffisant pour troubler le roi. Était-elle vraiment alliée ou annonçait-elle un danger imminent? Ils s'assirent face à face près du feu. « Oui, vous devez me faire confiance, dit le roi, les mains tremblantes. La femme hocha la tête, un sourire léger sur ses lèvres, mais ses yeux trahissaient une inquiétude cachée. Les flammes dansaient, projetant des ombres mouvantes sur les murs de pierre. Chaque geste semblait calculé, chaque souffle portait un double sens. Le roi sentit son cœur s'adoucir, presque rassuré, mais une intuition sourde persistait, tout n'était pas ce qu'il paraissait. Il posa une question innocente, et elle répondit avec une hésitation subtile, presque invisible. Le doute s'infiltra à nouveau, et une tension silencieuse emplit l'air. Un homme entra, miroir du roi, mais au visage dur et calculateur. « Yobé, vous ne voyez pas la vérité, dit-il calmement. Le jeune roi fronça les sourcils, chaque mot semblait défier sa compréhension. L'homme semblait connaître le royaume mieux que lui, chaque geste précis, chaque parole pesée. Le feu crépitait derrière eux, accentuant les traits sévères du visiteur. « Oh, mais parfois, il faut tout détruire pour reconstruire, murmura-t-il. Le roi sentit un frisson glacial, la conviction de l'homme remettant en question tout ce qu'il croyait savoir. Et si ce qu'il pensait juste n'était qu'une illusion? Le choc éclata soudain, le serviteur loyal sortit une dague. « Oh oui, pardon, mais il faut le faire, murmura-t-il. Le roi recula, les yeux écarquillés, incapable de comprendre. Le sol semblait s'effondrer sous lui, chaque battement de cœur résonnant dans la trahison. Lady Morgana apparut derrière, le sourire cruel illuminé par les flammes vacillantes. « Ok, vous étiez naïf, dit-elle. La douleur fut immédiate, comme un éclat de verre brisé dans le cœur. Le roi sentit que tout son monde basculait, et rien ne serait plus jamais pareil. Le silence s'installa après le chaos. Le roi, le souffle court, contemplait la pièce vide, le cœur brisé par la trahison. Chaque visage familier semblait désormais étranger. La pluie frappait encore les vitres, chaque goutte un rappel cruel de la vérité. Il comprit enfin l'ampleur de la manipulation, la portée du mensonge. Les murs semblaient se refermer sur lui, mais une détermination nouvelle naquit. Il devait agir, retrouver la vérité et reprendre le contrôle. La nuit n'avait pas encore livré tous ses secrets, et son voyage venait à peine de commencer. Le jeune roi se tenait seul dans la salle vide, le silence pesant, résonnant, dans ses oreilles. Chaque pierre semblait porter le poids de la trahison passée. Le vent soufflait à travers les fenêtres brisées, traînant avec lui l'odeur de la pluie et du marbre froid. Il passa ses mains sur les fragments de documents éparpillés,
essayant de recomposer les événements. Des éclats de souvenirs revenaient, chaque geste, chaque regard suspect. Ses lèvres murmurèrent « Tega, qu'ai-je manqué ?» Un symbole gravé sur le sol attira son attention, un indice inattendu qui changeait tout. Le roi comprit qu'une vérité cachée l'attendait, et elle pourrait transformer son destin. Les souvenirs affluèrent comme un torrent. Le roi revit Éléanore manipulant les alliances, ses murmures glissant dans les corridors. La pluie tapait contre les vitres, mais l'an présent est passé. Au goût tout était prévu, pensa-t-il, le goût métallique du sang encore frais dans son esprit. Les visages des alliés et des traîtres se mélangeaient, et la vérité devint claire. Lady Morgana avait orchestré chaque chute, chaque mensonge. Le roi respira profondément, le poids de la trahison pesant sur ses épaules. Une larme glissa sur sa joue alors qu'il acceptait la douleur du passé et la froide stratégie qui l'attendait. Face à lui, le mentor resta silencieux, ses yeux emplis de regrets et de vérité. Le jeune roi sentit son cœur battre plus fort, chaque respiration lourde et hésitante. « Oubé, pourquoi ne m'as-tu rien dit ?» demanda-t-il, la voix brisée mais ferme. L'homme resta muet un instant, puis indiqua un parchemin ancien, révélant l'origine de la manipulation et de la trahison. Chaque détail du passé se révéla enfin, chaque pièce du puzzle tomba en place. Le roi sentit la force naître de la douleur, une clarté glaciale le traversant. Il devait agir pour réparer ce qui avait été détruit. Lady Morgana apparut enfin, sa présence imposante et calme. « Ouagoué, vous ne comprenez rien, dit-elle. Sa voix douce, mais tranchante. « Ouagoué, tout ce que vous croyez juste était une illusion. » Le roi recula, chaque mot résonnant comme un marteau sur son esprit. Elle expliqua ses motifs, la survie de sa lignée, la revanche sur les erreurs passées, la maîtrise du royaume. Les lignes entre le bien et le mal s'effacèrent, et le roi réalisa que l'ennemi pouvait être partout, même dans ceux qu'il aimait. Son cœur se serra, et une décision difficile commença à naître en lui. Le jeune roi s'assit sur le sol froid, le souffle court. Tout était révélé, et pourtant une paix étrange l'envahit. « Alors c'était la vérité depuis le début, murmura-t-il. Les images du passé se dissipaient, laissant place à une clarté nouvelle. Sa colère et sa douleur fusionnèrent en détermination. Il comprit que le trône n'était pas seulement un héritage, mais une responsabilité, et que la route vers la justice commencerait maintenant. Le roi se leva, les yeux brillants, prêt à affronter ce qui venait, sachant que rien ne serait plus jamais pareil. Le jeune roi avançait dans la grande salle, chaque pas résonnant comme un tambour de guerre. L'air était chargé de tension. Le silence pesait, seulement troublé par le souffle rapide et irrégulier du roi. Les torches vacillaient, projetant des ombres mouvantes sur les murs points-de-signe. Son cœur battait fort, chaque battement résonnant dans ses oreilles. Lady Morgana se tenait au centre, immobile, un sourire cruel aux lèvres. « Ogé, c'est ici que tout se joue, pensa-t-il, serrant son épée. Le temps semblait suspendu, chaque seconde une éternité, avant le choc inévitable. Le choc éclata lorsque les épées s'entrechoquèrent, étincelles dans la lumière des torches Kanto. « Ogé, vous croyez comprendre, cracha Lady Morgana, frappant avec précision. « Ouébé, mais vous ne voyez rien. » Répondit le roi, esquivant, le souffle court. Les mouvements saccadés du combat résonnaient dans la salle. Chaque geste révélait un contraste de philosophie, la volonté de contrôle contre la justice. Le roi sentit sa colère et sa peur fusionner en courage, chaque échange rapprochant la vérité de la victoire ou de la perte. Le combat n'avait pas encore livré son verdict. Un cri retentit lorsque le mentor intervint pour protéger le roi. La lame l'atteignit, et il tomba, silencieux, la vie quittant ses yeux. Le roi recula, horrifié, sentant le poids de la perte. « Ogé, je ne peux pas... » murmura-t-il, le souffle brisé par la douleur. Le silence qui suivit fut plus lourd que les coups échangés. Les flammes tremblaient, projetant des ombres dansantes sur les corps immobiles et en mouvement. Le roi réalisa alors le prix du combat et la gravité de chaque choix pointe. Chaque respiration semblait compter double. Le jeune roi se releva, les yeux brûlants de rage et de détermination. Les deux adversaires se firent face, haletants, chaque mouvement précis et lourd de sens. Le feu et la pluie se mêlaient, éclaboussant les pierres froides.
Ogé, cette fois, c'est la fin, cria le roi, frappant avec force. Lady Morgana esquiva et riposta, un sourire cruel illuminant son visage humide. Chaque échange résonnait comme un tambour, chaque étincelle des épées symbolisant la lutte pour le royaume et pour l'âme de celui qui le portait. Le destin se jouait maintenant, et aucun retour en arrière n'était possible. Le silence retomba enfin. Lady Morgana gisait à terre, vaincue mais vivante, le souffle haletant. Le roi, couvert de sang et de boue, s'appuya contre un pilier, tremblant, mais vivant. Le monde semblait suspendu dans cette pause. Chaque goutte de pluie frappant la pierre comme un rappel de ce qui avait été perdu et gagné. « Ogé, tout est fini, pour le moment, murmura-t-il, contemplant les ruines de ce qui avait été son royaume et sa famille. Dans la tempête et le chaos, une nouvelle clarté s'installait, la route vers la reconstruction venait de commencer. Le silence régnait sur le palais en ruine. Les flammes mourantes laissaient place à une lumière pâle de l'aube. Le jeune roi marchait lentement, chaque pas lourd de fatigue et de chagrin. Le vent transportait l'odeur de la pluie et de la pierre froide. Les corps immobiles et les traces de bataille racontaient les sacrifices. Et il se tenait devant le trône vide, réalisant ce qui avait été perdu. Aucun cri, aucune clameur, seulement le battement de son cœur et le souffle du vent. Le royaume était intact dans sa mémoire, mais marqué par la douleur de la vérité et de la perte. Le roi s'assit sur les marches froides, le visage dans ses mains. Les souvenirs des alliés tombés défilaient devant lui comme des ombres. « Ogé, était-ce vraiment nécessaire ?» murmura-t-il, sa voix à peine audible. Chaque respiration semblait un écho de ce qui avait été perdu. Il revit les moments de camaraderie, de confiance brisée, et le prix payé pour la vérité. La pluie tombait doucement à travers les fenêtres, chaque goutte rappelant la fragilité de la vie. Il comprit que le monde continuait, mais que rien ne serait plus jamais comme avant. Dans l'ombre, le serviteur loyal apparut, blessé mais vivant, un symbole de résistance. « Ogé, vous avez tenu, dit-il, la voix faible mais sincère. » Le roi s'agenouilla, touché, laissant un moment de silence suspendre le temps. Chaque battement de cœur semblait s'étirer, chaque souffle, un écho de gratitude et de regret. Les visages familiers, même ceux marqués par la douleur, lui rappelaient l'importance des liens malgré la perte. Il posa sa main sur l'épaule du serviteur, murmurant « Ogé, nous avons survécu. Ensemble. Jo !» Le roi trouva le parchemin laissé par le mentor, ces mots gravés dans son esprit. « Ogé, chaque choix porte une leçon, lisait-il silencieusement. La lumière dorée de l'aube éclairait les lettres, les ombres dansant sur les murs. Il sourit légèrement, une larme coulant sur sa joue, reconnaissant le sacrifice et la sagesse transmise. Le passé et le présent semblaient se rejoindre dans cette vérité simple, mais profonde. Il sentit une force nouvelle grandir en lui, une préparation tranquille pour reconstruire ce qui avait été brisé. Le roi se leva enfin, la pluie cessant de tomber. Le palais silencieux semblait respirer avec lui. « Ogé, maintenant, je comprends, murmura-t-il, le regard fixé sur le trône détruit, mais symbolique. Chaque pas qu'il fit résonna avec force, chaque mouvement un engagement à reconstruire et protéger. Le monde était encore fragile, mais son esprit, éclairé par la vérité et la douleur, était prêt. Une nouvelle ère commençait, silencieuse, mais pleine de promesses. Le palais semblait retenir son souffle. Le jeune roi se tenait seul, contemplant les ruines silencieuses. Chaque pierre racontait une histoire de perte et de sacrifice. Les rayons du soleil perçaient doucement les vitres brisées. Il inspira profondément, sentant le poids du passé et le vide de ce qui avait été perdu. « Ogé, était-ce vraiment nécessaire ?» murmura-t-il, presque pour lui-même. Le vent caressait les murs comme un souffle de mémoire. Il observa le trône détruit, une question silencieuse flottant dans l'air, le prix payé, valait-il la peine? Le roi marcha lentement dans la cour, laissant ses pas résonner sur les pierres humides. Il passa près des flammes éteintes et des drapeaux déchirés, symboles des batailles passées point de point. « Ogé, je dois continuer. »« murmura-t-il. Chaque mouvement physique était un acte de libération, chaque respiration un souvenir de ceux qu'il avait perdus. Le vent emportait les feuilles et les cendres, dissolvant lentement la mémoire du chaos. Il savait qu'il ne pouvait revenir en arrière. La vie devait suivre son cours,
différente mais porteuse d'espoir. Une lettre ancienne tomba de la main de l'ombre. La voix de la reine Éléanore semblait flotter dans l'air. Yobé protège ce qui est juste, même si le monde oublie. Yo le roi la prit et la serra contre son cœur. Les souvenirs de sa mère, de ses sacrifices et de sa lignée emplirent l'air silencieux. Point, point. Chaque mot résonnait comme un écho de la vérité, rappelant l'importance de ses choix. Il comprit que l'héritage n'était pas dans la couronne, mais dans la mémoire et les actions qui suivaient. Une résolution douce mais puissante s'installa en lui. Le monde avançait lentement. Des survivants parcouraient les rues, reconstruisant ce qui pouvait l'être. Le roi observa les visages nouveaux, l'espoir et la peur mêlés. « Ok, merci, murmura-t-il à voix basse, adressant ses mots au vent et à la mémoire des disparus. Les ombres de la nuit s'effaçaient, remplacées par la lumière douce d'une nouvelle journée. Chaque pas semblait léger mais chargé de sens. Le passé continuait de résonner, mais le présent offrait une mélodie de renouveau et de continuité. Le roi s'arrêta enfin devant le trône vide, les mains reposant sur le bois brisé. Il inspira profondément et murmura Yoga, « La vérité ne doit jamais être possédée. » Oh, le vent emporta ces mots dans la cour vide. Tout le chaos, la douleur et les sacrifices avaient trouvé leur place dans son cœur. Le silence pesait, mais il était chargé de mémoire et de promesses. Dans ce dernier souffle, le royaume et son héritier semblaient liés pour toujours, portant le poids et la lumière de toutes les vies qui avaient construit leur histoire.